Бүтүкке болу эфирге сахасере информационный бири студияга Эдуард Турды. Огу хуянын итечи тоголорго толостук сыйганнарын көддөрөр видеонан прокуратура бери-бер кыйтык болду. Сахабыт сергер быйыл 4-9 тыгынчы гектардаг баагынага үйнөй ыхыктыры. Жокускай курат улуссаларын светофордара саңа режиминен үлелектери. Социальная сетимга сахасигер огу хуянын итечит оголорго толостук сыйганнарын көддөрөр видео тарганна кадрга көстөрүнөн жактар утуясы тороголо хорону сохор оттон атын крачаңга тиен огону төбөтүттөн тутан илититтен курубайдык тардан эргитер. Республика прокуратура тыгар бучакчынын бери-берке сагалынна денетиннедилер. Сахасиринг салабыга майга сулус полара саска халан утуна ардыгуна сайын ойур баарын сезонугра белемнен ийтинен бүтүн Россияда үйрөккө кытталдар. Бүгүн Жокуска катын үйрөгөр 200 байыс унна 30 техника кыттыла көрүү болду. Взводтар командирдер дойдук салабыга майга министерствотун региона салалтатынын нигер белемдерин отчуттатылар. Мобилизационны үйрөктөрүн көддөдүлөр салалта белеми сөптөгөнүн сыналаты. Чинилер это на поводок не нахим биркасы я беди спасатель га тустус поводок бабраш то их на учение беди спасатель га им бед надо ки курутун белем болар гар курутун психологически то манек тугенер геб то когда боларын кини веретер он тон учинилер на высоком уровне яка каз беди спасатель блин уже белем автоматически яка барты уже когда тут тохтаган когда мера лунахтаган каз беди спасатель уже билярд яка. Жокускайнын аспыт бененниктен сагалан өрүнөн муз соло сабылдан турар билген бухайска балыганы кайдаган биги меңе каңаласта устар бөлөк бүт билисти. Аллара бесте Жокускай кайскатынан муз устар 16 күнүттөн төһөдө аян соло сабылыннар билигин да маскыналар токтобокко аяннылар. Бу курдук улахан уюктаг маскыналар бүтөһек былжаһыктаг күннөрү баттаха көңүл холкутук аяннылар. Маныха мээ каңаластагы суолга куттал суох болтун инспекциятын сотрудниктары күннөтө бери-берке олохтуулар сопардарга өйдөтүүлөтүн ыталлар. Анан убастабылар сопардар билигин өрүс мухачарахан бэйэгэ тонна жонолого карыстаангыт рүхөт оруттан туттунуң. Бу күннөргө мусусу чарахан жонолого куттады өскетер болого. Өрүс тутула номно уларыйда муз калыңа чарахата. Бүгүннерге аллара бестеяк Жокускай кайыскатынан сымнага сыттыкта суудуналар салжан сагалатылар. Нижний битяк хатасы находится в несанкционированном состоянии. Сейчас происходит изменение покрова льда. Меняется структура, лед становится опасным, рыхлым, игольчатым. Поэтому независимо даже от толщины может провалиться не только автомобиль, но и человек. Эдер аянет Василий Каратаев сарсырды Жокускай кураттан аяннан келбит. Аны төттөрү аллара бестеяктан Жокускайга аяннары турар. Бұдан түрген дейқа маршрут адым болды ауыры. Чугасаус, олен. Тарива биттенша, амна аға сен кейіні мүнен бұрын дейтан. Күн жыл тұрға күннете уларыя турар. Каллан сылыян муз кебірехені әмие тақсар. Онан аяннеттар әпетнестеяқ болалары әрейелдер. Марина Трифанова, Александр Шадрин, Сағат Левенте, Мәңе қаңылас. Эбен Бұтантай делегацияты республика бірыбытылыстыватын күтті көрсен Орион социально-экономическай сайдытын жүллесті. Кәнеке кәмінгі қотығыл ұсқолық жағы иніндекі қардылыр. Бұйыл сүйеу етер ұлақан комплекс ұбойына сұйық үліға кейді. Маны тәңі күстурға жарға алаққа модульна электростанциялар оңғылы бұттар. Күн сардағатын өлі станция тұрырылы бұта. Улыс кенін сәттуын бұрығына кейін ететер сетімге қол бонан тұрар. Бүгүн эл түмөнү сударсынын тутулга уонуна сокуну таарыга сес комитетин кең ыңгырлаак муннага болла манна барыта сүйрбө 9 бопурос көрүлүнө ол ыйгар каз да участокко судьялары таллылар салгы республика баалыгын көгүл ээнинен сыллаагы уонуна былаанна 2-19 сүйрбө сылдардагы республика бюджетигер бастыкы агыгы улары тыылары киллери туунан докладты үп министр Валерий Жандуров оңордо мана таанан муньяка конституционно сокуунга улары ыйлар кирийлер көйүңү быбарга сыйанна сокуун барыла жүйүлгө турду. Касы жасы кеби химин ой худ худияларын талық тақпыт. Төт оқуынға, конституционны оқуынғы ларилар кедек тақтар. Көйінгі болара тұрып бұлбардырға, ерттімен құзасыны мұнян бұлбардырға беремінен мүлбейенні. Те Улхан Базовай федеральный оқуынғы ларилар бұтын хевестен онын олары тұрлығы келдерге тақпыт. Муниципальный бұлбардырға бұл оқтақтар емек асы елді онын олары тұрлығы келдерге тақпыт.
Джокуска курат светофор дара саңа режимінен өлелектері. Бұтуына нөсекетін чоңын төт сыллақа күйігер кейбет ғост береді ғаратилдер. Саңа бір ең бұытынан сол бұғақ суғытығар тура светофор дар саты жоңы күйек масыналырға күгіл отген режимінен өлелектер. Манекетін чоңын бес сылға бір обалы сыджыбыт тірерәрі сыригаты бұға суғынын тоқтоп бұттыра ол әрі етуләнің сөргітерге гибыдыды әбәхін әстәті. Бұл оққа кейдетін прокуратура кәтиға оның өрібілдерге жокусқай сорық светофордыра саңа режимінен үлелектері. Лақан кәрдестері ортылат өт. Басты кәрдеске сынтыр ер бар ұсылыр керектері. Онтан постепенна таққан еқпет көратта ғагар. Пробные перекрестки Катюнеряхская шоссе Курнатовского, Ильминская Билибина и 50 лет Советской армии Бабушкина. Республика Саскы ғығы білімнені сағаланына бұйыл бұрты 49 тұғынчы гектарда бағанаға ғығы тұллыға, мантын 11 тұғынчы гектарға бұрдығы сүйтбәетті тұғынчыға сүйі әбе алығын, үннеректері құртупы ағыз тұғынчы гектар қолы доқтыры. ғығы білімнені туынан беге корреспондент кәпсер. Талисман ден Тюменский областан кабеле ес. Туғынан тұрын бұл мерве кілембетінен жоқтығында тақы бұрған қозаға. Аллан тұрын бұл үйіні ұзаққа бұл естен. Үлгі мүйіні үтерді болар, оң туынна бастың сортақ үй семетін ұсқылақы толыр қыстан сәрге қайыстыва үй мүйін кетігер. Бұ саз қамалықтан әйлегін әрген 100 гектардақ бағынаға көміс торағы үй ақтырам. Бұл қар ұлдыңды ағаны сек саптыры тазы ұзға сағаланды еті. Білген тұрақтарда бұдан ұстақ жағыт, 20 ұлғыт, ұнатын тұқ, сегі көбірі Бұғы таға темір көліні көрін істен күріні қағаны сөргіттен атында қайысыларға үлі түбік сағаландам. Сасқы ғығы бұл 200 шекем өлген анамытыттан аңара ұлыстырға тейдем. Оның солы ие баттаға біліңіте 736 тонна ғы семетін нам қаңалас оны бүлі бөлік ұлыстырғыр үлтілер. Қылырын 400-500 тонна сейдес бәлімден өппіт, 10 тонна чемен өппіт. Оны бұлырын атан кукурузаны боровалығы деуіт. Атақ бұйылы мен әті боровалары алты айтан барда кәден тұрар. 200 бұхан келі. Оны тұбыт хүббәға ағаты еқті. Сирит аңыстан туғағы тағарығы оттығынан ұматығынан қатшылы тұтақ солталақ. Үғілетігер ортотынан ағы сүйттен тақса туынна ғысығым ұрыскоттанар. Бүкінгі қайыстывалар доғавар түйірсен ұматығынан қатшынарға тетейелер. Передвижной заправкаларынан сүйт сүйтбетті өт. Тонна уматығы теттебет. Білігін дағаны жа олар обуд, бұл зар ешеттілергер. Чепчекі сынанын ұлынар, бұл бар сынанын. Келінгі кәмінер ұжы ұрабы сынанын барықтыры. Үс бес бірігін ұлы ден, ұры ден. Әрге ұрба техника үліні қамнағы атақтыра түйін қағылғам. Маныға бұлырын анал программа оңғылан материалай базаны саңардар үлі бұйылда салғанар. Құлығыра техникаға оларды келі дебіттен тұрақтырыларын көңіл берді бір министерсі бұл. Оның тұң бұлырын құлығыра биохонтантақа техниканы бұл бұл тарас, состырар дағаны бәді, самоходный дағаны. Оны бұйыл еме ұнтынағаяғы техника келеден сабағылы бұл. Аны бір сүрбәтші қонығынан айылға ұқықтан мұтықча тылдан сир от ивияған. Оның бұға барылдан күйі күнін кәнне бағаналарға үліқамнас тегіне әбітінен барығаған. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Нергияна Романова, Евгений Новгородов, нам Чапускай. Бұл қарқалың болан мастаған сезону ұрыққы сылдартын қойтаған сағаланына үйе білі ұлғығар бүгінгі күнгі төсіз оны кейі доға бар төрсен маскер дәрілі асыд жар. Бұтуынан сейлі бейгі ұлыста ұстар бөлік бөт. Бұл қар ұлыс қалың болан мастаған ұрыққы сылдартын қойтаған сағаланына бүгінгі күн тұрғынан үйе білі ұлғығар төсіз оған екі кейі ойыр қайыстыватын кітті доға бар төрсен маскер дәр әрбір тейірілі асыл жалар. Өрісің ордан ұл ғаз сетеметі ибәтсерігер Доктор бұд, тәуірді доға орылсы ұжан бұд, үксін тұққа қол болан әрілдер. Уаққа қол болан олар, бендегінен бұл ұспамаға әтеліне әрі құрдығы алалар. Үйәхәбілі ұқтаға Юрий Михайлович сүрбебес көп маскы доға бар түйәрсен ұттыққа дейін етен әтелгі әтегер сахабалғанын тұттары тұту маған кәрден номну бітерен әрер. Білігін дәләнетін құмияра мұтығыма тарақа албыд. Чочонго чокпун масни ни веден годдо тон тонен на макан гнахти молдаде. Деле ано то кетен де кома тахти на тон меи девакна. Бегу сиграс танга венет тека и кетен чугон биесл гата хсбу тураганан тия хайст ватен сирдер гаретте хун тиерген бегу на нала сух сирга умати уотат тахна бабуллан турар.
Реестром работают, не электрогитта, кустахтурлие работают, не электрогитта, бахлектрогитта, землеустроительдрогитта. Волку дотон реестркилдерельдар, маннекие маннавардиан. Того комутон то улетахтывут кустахтик. Улускинин лохтахтара силлата сюрюнден эргеттюр солгамастыллар. Быйыл маннессе бир озгеологетер илтесалахуннара нелейдилер. Онон мантан сааз бөнгер растахын түбіге әлбәқ. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениете, ЮЭХ Билу. Хотугулинге Федеральный университет студенттары памятник тартуры сиддерін қомойдылар. Бүгін памятник тұруына исторические местелер нұруттар кардыларына күннері онын сиеттерін исторические факультету студенттарын көгіләнінен субботник тәрелінне. Акция Джокуска жалтатының күтті ғытылынна онуға кейін курат оны күругар вопсайт өдден сәтті биеге ғырастатылар. Вопсайт исторический факультеттен 200 сауат ақсыр. Ви участвовали в этом. Например, это была джинен, бусы, арене младше, биги был амбассадор такси до коротка. Колун тутурун бехес күнүттен гамбинун бехес күнүгө дири кас нехиле кулусай ырахырды кыйда камса насагаланна тааттага туу хуле камнас бара турун туунан беге улуста бидедилектер бет кепсиллер. Алампа атынын скола ақсыз бұқылағын өрнәтшілері бүгін нәхеле күтік көлігір соботын нүкі тағыстылар. Үләлер малларын бәрінен, итен ағатын олары бәбітен қығын ұстата мұнылы бұд бұғыттан сағыттыны астықтыры. Манна қамсағыңы кенелер бәхес кластан күтталылар. Бәхес кластан ойбон операциялар күтіп бұд, әтті сақсыз класқа бігі таатты бұд, күтілін ұрасты бұд, түрәуіт түлбөбіт ұрас болырығар күтті бұд. Он бесслан ұтылылар ойбон ұрас берек акциялары сәрге оскола айлы қарыстабылығыр анаан ұтыр үлетті үгіз. Орухой плакат күреға джекарген экологическая олимпиадата тұттылылан бүппіт малы салы икі стынынан туғағы тахары онтан да атын. Оғылар бұт үтеу қолабырдарын батыған бүкіннерген әлі көрдінен рағырды үлетті тұста бір беркелер ұтылылылар. Аджамы техникалар, иген барта свалкаға бұрабылы бұхтынан барықтақтыр. Оныттан бастан тылбытынан сәреті беребіт, ұлғы құлбыр оныны бұқтақ болықтырына. Оныттан кенеке бұ сәреті кәніттен толырбат түгеннергер кәтек ғылылар тұхыншаттан 5 тұхыншағадылы штрафтың иқтырын сөп. Ирейін бәр түргеннік сағаланна. Аспынан елі арысыппыт қар мәлдеспетті уынан қалыс ғынна. Онан мантанила улыса кытытына улары түхәрігі сүрдігі үлелер, нәхеленне бүттүдін субботынюға ұтылықтары. Вера Матвеева, Стас Никифоров, Татта. Беге бүгінгі сонымыт етендік республикат сонуының беге кампаниямыт интернет сайттығыр ағын көрің естің. Әтенге болың, көрсе қадирім.